ʻUa ʻite āinei ʻoe i te parau i te hora? Teie te tahi haʻapiʻiraʻa nō te haʻamanaʻo e nō te faʻaʻite i te parau nō te hora. I niʻa āinei i te tahi uāti, ʻaore rā i niʻa i te uāti roro uira. I te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e reva atu mātou e nā hoa Marite ʻo John e ʻo Debbie i te fenua Marite. Nō reira, e tiʻa e rave i te manureva e te faʻatura i te mau hora. Hora aha te manureva e mahuta ai i Los Angeles? E mahuta te manureva i te hora 15 miniti i maʻiri i te hora 10 i te poʻipoʻi. Hora aha te tāpaʻoraʻa o te mau tauihaʻa? Tei te hora 15 miniti toe e hora 8 ai nō te tāpaʻoraʻa tauihaʻa. Hora aha nō te faʻautaraʻa i te mau horopātete? Tei te hora 9 e te ʻāfa nō te faʻautaraʻa i te mau horopātete. E aha te hora e tāpae ai te manureva i Los Angeles? E tāpae te manureva i Los Angeles i te hora 5 i te ahiahi. ʻIa au i teie ʻāpaparaʻa, ʻa ʻimi i te mau nūmera, e ʻa tāpiti mai i te pāhonoraʻa. 13. 18. 24. 15. 9. 19. 22. 11. 7. E ʻō nei, e aha ia te hora? Hora 5 i te poʻipoʻi. E ʻō nei, e aha ia te hora? Hora 9 i te poʻipoʻi. Tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa i roto i teie mau pāhonoraʻa. Inaha, e faʻaʻite nei rātou i te hora tiʻa, faʻaʻitehia e te nira iti, ʻāreʻa te nira rahi, e faʻaʻite ʻoia i te mau miniti. ʻA faʻaroʻo maitaʻi, e ʻa tāpiti i te hora. 5 miniti i maʻiri i te hora 10 i te poʻipoʻi. 10 miniti i maʻiri i te hora 10 i te poʻipoʻi. 20 miniti i maʻiri i te hora 10 i te poʻipoʻi. 25 miniti i maʻiri i te hora 10 i te poʻipoʻi. Teie nei rā, tē vai atoʻa te vāhi maharaʻa o te hora. ʻAore rā, te ʻāfa hora. ʻA hiʻo, e ʻa tāmau maitaʻi te hora i niʻa i te ʻāfa ʻaui o te uāti. 25 miniti toe e hora 8 ai i te poʻipoʻi. 20 miniti toe e hora 8 ai i te poʻipoʻi. 15 miniti toe e hora 8 ai i te poʻipoʻi. 10 miniti toe e hora 8 ai i te poʻipoʻi. 5 miniti toe e hora 8 ai i te poʻipoʻi. E ʻia tiʻa nā nira e piti i niʻa i te 12, ʻua avatea ia. ʻUa tuʻi te pō. ʻA faʻaʻohipa mai. ʻO rā aha te manureva e faʻareva ai i te fenua Tāpōnē? Nō te fenua Tāpōnē, tei te hora 11 tiʻa i te pō. Hora aha te manureva e faʻareva ai i te fenua ʻAuterāria? Nō te fenua ʻAuterāria, tei te hora 45 miniti i maʻiri i te hora 5 i te ahiahi. Hora aha te manureva e faʻareva ai i te fenua Aotearoa? Nō te fenua Aotearoa, tei te hora 8 e te ʻāfa i te pō. Hora aha te manureva e faʻareva ai i te fenua Rapa Nui? Nō te fenua Rapa Nui, tei te hora 15 i maʻiri i te hora 7 i te pō. Hora aha te manureva e faʻareva ai i Roissy Charles de Gaulle, i Paris? Nō Roissy Charles de Gaulle, tei te hora 35 miniti i maʻiri te hora 5 i te poʻipoʻi. Maoti teie mau faʻaʻohiparaʻa i niʻa i te hora, ʻa tāmata i te faʻaʻohipa atoʻa i niʻa i tā ʻoe tārena haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, mā te haʻapāpū mai i te mau hora e te ʻohipa tā ʻoe e rave i muri mai i te haʻapiʻiraʻa. Hora aha ʻoe e hoʻi ai i te fare i muri i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa?